Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀокху хьадисехь: «المؤمن للمؤمن كالبنيان يشد بعضه بعضا». Муъмин нехан болх муха бу боху Делан Элчано, бусалба нехан болх уьш цхьаъ хиларехь, уьш вовшах цара гӀо дарехь, вовшех накъосташ хиларехь, церан болх цхьа цӀенох тара бу-кх боху иза. И цӀено муха лаьтташ ду, يشد بعضه بعضا. Цхьана дакъано, цхьа цӀено ду иза делахь, шадолу цӀено вовшах гӀортор йолуш иштта лаьтташ ду-кх и цӀено. И санна бу хьуна боху ша болу бусалба нах шайна юкъахь долуш долу хӀуманца вовшах, и цхьа цӀено санна бу-кх уьш. И цӀено лаьттар дац, вайна ма хаьа, бух дӀабаьккхича, я цхьа агӀо дӀаяьккхича, зе хуьлу-кх цунна. Иштта хӀора бусалба стаг иштта хила везаш ву-кх. ХӀора бусалба нехан болх, муъмин нехан болх иштта бу-кх. Сагатдеш, вовшах Ӏуналла деш, вовшах накъосталла деш хила безаш бу-кх уьш. Цхьаммо важа чӀагӀвеш, гӀелвелча, галвала новкъа ваьлча, цунах гӀо деш, цунна насихьат деш, и нисван Ӏалашо йолуш, иштта сагатдеш хила беза боху маьӀна ду кху хьадисехь дерг. ХӀокху хьадисо вайна хӀун гойту? Милла а валахь, хӀара шеца куц хоьттинарг, иштта хьолехь валахь, цуьнан ийман лакхара хилар, дуьззина хилар маьӀна ду-кх иза. Бусалба нахана сагатдеш, гӀо деш, терго еш валахь, ийман лакхара хилар билгало ю боху Ӏеламнаха. Иштта вайна кхин хӀун пайда болу кхузахь? Бусалба нах бекъабелла, баьржина балахь хӀокху латтахь, делахь, уьш вовшах тухуш долу, уьш цхьаьна кхеташ долу хӀума и цхьаъ ду-кх иза, и хӀун дара? Ухувватул ийман, и ийман бохуш долу хӀума дуй, и вежаралла ду-кх царна юкъахь долуш долу, уьш баьржина балахь, бес-бесара балахь а, куц-кеп долуш, делахь уьш вовшах тухуш дерг хӀун ду, ийман ду-кх. Оцу хӀумано цхьаъ беш бу-кх бусалба нах. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, хӀара хьадисехь, кхечу риваятехь, хӀара хьадис дуьйцучу хенахь, ши куьг пӀелгаш чуччадахийтара аьлла деана ду. «وشبك أصابعه», аьлла, шина куьйга пӀелгаш вовшах чуччадахийтара боху цо. Куц муха ду бусалба нах, муха хила беза гойтуш. И куьйга пӀелгаш чучча ма-даххара, иштта вовшах гӀоьртина, цхьаъ хила беза билгалдеш, цхьаъ хила безаш хилар уьш билгалдеш, масала далийра боху Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам.